tonga an-tanàna an-tegna bon navy an-tanàna Soamantsara matsika Sorandragnahary sy ny razana fa tsy nisy raha ny sy tsisy blisin-draha voilà eto aloha sy be Soamantsara nanomboka olo moaly voilà atsika magnetsiketsiky atsika jiaby amin'ny fanohanana ny teti-batony fanompoana ny daditsika dadin-drama Malikerivo fanompoana anazy efa niantomboka tamin'ny le 6 fa mifarana amin'ny le 16 fa izy koa raha ohatra tsy nagnetsiketsiky momba azy igny za tamin'ny moment voyage igny atsika eto misy mahay magnamboatra koragna asiagna voaniny asiagna tagnatagnany de niambesako za avy an'Osibe Soamantsara karaha igny zegny tsao koa mpivolagny sasany sary hoe za mamory tety-bato rô ndraiky za magnano voyage amin'ny avion gauche à droite tsao ataondreo fa mbola ny tety-batonay fo nagnanaovany nivitany amin'ny bienazy igny tsika zay misy mamboatra koragna bon zay tsy accusation fa raha fatao tsika olombelogno tsara raha zegny tsikotsiko ma tsy afaka olombelogno ho izy sahany dadinay agnabo ary zay ke magnentana antsika jiaby na anao miloloha nosy lava na anao tsy miloloha fa indrindrandrindra anao miloloha ndranoverigny nosy lava ndranokendraza romarin i romarangy miloloha romarangy bato magnentana antsika jiaby amin'ny fomba zay mahazatra atsika fa anao isan-taogno ke mba andresa andraikitra aby atsika jiaby samby mba handefa ninazy ampatsorana tety-bato masty fanompoany mazoto tsy raha raiky hoe aniriana anao hoe fa zegny mitakatra anao ny atao baka io koa tety-bato zegny ahitsiko hely hoe fa misy mitondra hilany sasany mandeha vila tsy midika hoe ke anao misy fanjakana maventy ke anao magnefa bebe fanjakana anao na mampiary na anao misy meva kely na anao misy ndramandiso possible anao misy mampiary anao mahatakatra bebe na lefa par rapport olo misy ndramandiso izy ty tsy atao concurrence tsy atao ifananana tsy raha natao hoe sakalombo ary tsy natao hoe ifagnoesana fa zegny nitakatra anao zegny nitakatra moyen anao satria indraiky isan-taogno zegny fanompoagna ty ke maro zegny atsika hagny misy avandesan'olo hoe anao mitsy fanjakana maventy be io anao mila mandefa tety-bato be ozy sasantsasany ke izy igny tsy marigny avako aby tsy marigny regny dadiko aby zegny nitakatra anao no ataonao baka io koa tsy midika hoe anareo petraka andafy anke hoe agny tegna be vola na be ariagna possible anao petraka andafy fa mety tety-bato anao mety hoe 5 € alifasa ya tsy midika hoe anao petraka Madagasikara eto anao toujours magnefa hely mety anao Madagasikara anao petraka fa anao matatra mety mandefa hoe 2 millions voilà izy io zegny arakaraka moyen fa tsy hoe ke zegny mipetraka amin'ny tany karaha ty hoe na mipetraka tany manintsinintsy igny bebe ny alefa tsy karaha zegny ke naharegny atsika jiaby igny hoe ny fandefasana tety-bato tsika satria le 16 ry zegny fanompoam-be alohan'ny le 16 io zegny samby mandefa ninandry jiaby zegny atsika jiaby ny numéro zegny fandefasana ho an'izay efa managna mbala tsy niova numéro igny fo ho an'ny zegny mandefa zatra mandefa amin'ny RIA Western Union tout ça midriky message privé anao amezako anao zegny coordonnées de toute façon ndraiky tsy satry ma le coordonnées andefasana izy fa tsy maintsy midriky message privé zegny anao andefasanao ninao voilà na anao mipetraka ia na anao mipetraka hia ny fagnanaovana resaka tety-bato zegny adidy ho an'ny maha malagasy anao fa tsy raha raiky hoe ke hoe fa hangatoko koa rô mpanjaka hoe oui on assume ampanjaka tsy miala ataka tsy miala mpanjaka zegny edy aveny hoe andeha angataka andeha amindreo mpanjaka reo zegny anao angataka ke ireo tsy maintsy mangataka fomba izy ty fandiovagny génération génération tsy ho zany ihany ty fo namorogno izy igny manasika nambarambarany ihany ty fa mankasitrika atsika zegny hoe au bientôt io zegny veloma samby tsara